Ya. Hati-hati, hati-hati. Dipegang itunya, ya, dikencang-kencang tali. Ayo, tetap. Satu orang di sini ya. Nanti langsung kasih ke bosong ini ya. Iya, iya.